𠊎希望做得有一台鋼琴。二，𠊎希望做得像青蛙公主共樣，有王子來接𠊎。第三个願望 ，𠊎希望有一日，麒麟做得到林浪。毋講个人生就係，毋講个人生就係恁樣。愛有錢，正係成功。𠊎係米米，蜂蜜个米，意思係盡甜，吐起來同秘密相同，做毋得分人知。𠊎從細就無看過阿爸，阿姆就係歸日食酒。阿公講，阿姆本旦在臺北學跳舞，熟識阿爸。毋過尾項，煞一個人歸到故鄉。𠊎從細係阿公渡大个，佢乜係第一個帶𠊎試音樂个人。 佢蓋像動物哦。 妹妹，佢係生个呢，同𠊎一樣會敨氣啊。 亂講，佢係手風琴个，哪有共樣？佢又毋會停動。 啊，手仔會痛無？ 毋會。 啊，手仔係生个呢？啊，仰知佢係生个呢？你有檢查佢會敨氣無呢？ 哈？ 妹妹，哦，好啊，來學哦。等有日啦，吼，學會該隻芭蕾舞曲个時節，就做得看到爸爸个哦。 真係哦！媽媽，𠊎想愛學鋼琴。手風琴又毋可以彈。 哦，聽講你就分你學鋼琴啊？ 上擺嘛係恁呢講。 哎呀，𠊎講聽講你啊。 你係昨晡日講个，昨晡日、前晡日，又係今晡日。 好，聽講你，聽講你就分你學鋼琴啊！聽講你。 天光日又天光日，總係有食毋盡个天光日。毋知阿姆係挑事騙𠊎，還係毋想掀開該隻秘密。就係阿爸，根本無愛𠊎等呢。 妹妹，你叫子个啊？妹妹乖啊，還莫叫欸。阿公同講，無鋼琴無要緊，可以用唱个。天空啊，就落水喲，阿妹喲，帶到你媽來到行水坑。你跈等阿公唱哈。天空啊，就落水喲。 天空啊，就落水喲。 阿妹喲，帶著你嘛來到行水坑。唱歌快樂無？哦，來，好，恁仔講，唱出來。天空啊，就落水喲。阿妹喲。 無定著就係因為恁仔，𠊎夢想自家做得做歌星。無想著，煞變做人个第三者。 正係你个理想。 毋知𠊎做毋做得唱好？ 毋使愁，摎情感放出來，就做得唱好。奇怪，但你毋食飯，仰毋會唱呢？來，𠊎兜來練下。 你講个人生就係恁樣，愛有錢正係成功。 莫愁，過一擺。 哪知，哪知，𠊎愛摎你講，逐儕人个人生都會有自家个路。你講个人生，無麼个夢想，好好過日仔，正係你个理想。𠊎知，𠊎知，你會愁。莫小姐，不好意思，你的小孩沒有留住，你多多休息啊。𠊎係公主，美、乖。過兩日，𠊎兜再出去尞尞仔好無？啊，毋過今晡日正經做毋得。𠊎同該培養室講好了，愛食飯。𠊎兜毋係早就講好了？係毋係無應該再恁樣下去了？𠊎兜恁仔講，會分你當受傷。你个委屈，𠊎知。毋過受傷，會分一儕人成長。會分你唱較過較好。 做麼个只係唱歌仔？代價還大。 還毋罅。 還毋罅，該仰仔正罅？ 好了，𠊎愛來走了。還毋罅。 還毋罅，愛仰仔正罅？還毋罅，還毋罅，還毋罅，還毋罅！ Hello, are you new here? I haven't seen you before. 這係哪？ Hello。 你係麼人？ I'm a photographer. May I take a photograph of you? 你覺得自家盡緣投哈？𠊎係無恁親切。 I'm sorry, miss. I believe you misunderstand me. I'm just a photographer. 哈？客家話你都聽會識？ Yes, I understand your Chinese and quite a few other languages as well. I just can't speak or read them. 𠊎創走欸，你做得同𠊎講，這係麼个地方？ Well, this is Lim Lok. 哈？林樂？牛埔仔？𠊎仰會在這？ Your dress is very odd. Peculiar. 你正怪咧，做麼个著到恁仔？你好cosplay哦？ Cosplay? What's that? 你好搞角色扮演？ You mean like a dress-up ball? 凊彩啊！毋過，愛尋到恁舊个衫，實在花盡大功夫哦。𠊎毋解，做麼个細倈仔都好著兵个衫？係毋著兵个衫，又表示佢等蓋強蓋勇。 Trust me, if I could, I'd be more than willing to take off these dust-covered clothes. If only you knew how much I long to wear an all-white ensemble. 𠊎覺得佢係一個好cosplay个阿多仔，所以𠊎論翕相機一哪翕，乜無麼个稀罕呢。來看一下。 Oh my God. Okay. 欸？哦，錶帶片欸，very old-fashioned。 Ah, yes, I guess so. 你翕麼个啊？ Well, I used to photograph the war, however, that was a very long time ago. War？戰爭？你係戰地記者？ No, I'm not a journalist. I am a military photographer. 哪知欸？你搞game？ Game? You're a very humorous girl. I guess that's one way to think of it, though. War's a game. Perhaps it would be easier that way. Oh, how rude of me. Please. My name is Lennon. What's yours? 秘密。 Okay, well, you don't have to tell me. Names aren't important. 𠊎講欸，𠊎就係秘密。 Oh, Miss Secret. Miss Secret, okay. It's very nice to meet you, Miss Secret. 毋知哪有信號吼。 What? 感謝語音信箱，入聲後開始。 So what's keeping you here? 麼个？ I mean, otherwise, why would your soul still be... Cute, aren't they? 係啊。Hello。𠊎以後無細人仔了。Hello。細人仔都毋得。 They can't see you. 嗯？麼个？ You really don't know, do you? You're dead. Dead? Yes, dead. 你正死咧，開麼个玩笑？ I'm not joking. If you don't believe me, go try again. 真个，𠊎無愛搞欸，𠊎愛走欸。奇怪，做麼个毋接電話啊？ There's no use in trying. Look, there's not even a signal on this. It's... 神經病！你離𠊎遠兜好無？ Me? 神經病？ 𠊎閃過一個奇怪个阿多仔，竟然想愛倒轉臺北。毋過，煞在本來熟事个故鄉撞著了。 Hey, it's you. What are you doing here? 你跈等𠊎做麼个？ I'm not following you. 同你講哦，𠊎有男朋友啊。 So what? 欸，你去該兜做麼个？ They're beautiful, don't you think? The way they grow and bloom and wilt. It's amazing. 這係个花，有麼个靚啊？ You wouldn't understand. Photographing them brings me peace. 怪你。 毋過，𠊎佮伯公，頭擺無路標，伯公就係路標。𠊎這下認著欸，這係伯公，隔壁係鄭王公廟，這條路行下去，就係𠊎屋下。𠊎仰毋記得？ Oh, so you're originally from Ling Loc? Could that be why you're here? 係啊，𠊎係零六人。毋過，𠊎盡久無歸來。 Why? You don't miss home? 講你乜毋知。好啦，𠊎毋知𠊎仰會歸到這來。毋過𠊎愛走了，𠊎男朋友係尋毋著𠊎就慘了。 What? 𠊎係共開出差歸臺北。欸，你做得陪𠊎去火車頭無？ Oh, the station. That way. Right. Come on. What does that mean? 歸來，歸來。 歸來係零六个上一站，乜係return home个意思。 Return home. 每擺𠊎睏到歸來，就知會到屋下。車仰毋來了？ Do you think these tracks could take me back to England? 拜託，臺灣係海島，坐車毋會到英國。你想屋下哦？ Yes, I do. You know, in England, I come from a very beautiful village. I really do miss it. I especially miss my mom's cooking. She made a remarkable shepherd's pie. Shepherd's pie. Sounds delicious. Yes, it was. Does your mom cook? 𠊎最好𠊎姆煮个薑絲炒大腸。𠊎姆心情好个時節，佢就會煮分𠊎食。 You said she cooks what? 薑絲炒大腸，係蓋有名个客家菜。 Intestines. 係啊，豬个腸呢。毋過同你想个無相同，佢蓋好食。等食著就知了。 Yeah, I guess so. The Orient has always opened my eyes to a new world of cuisine. Well, there's no train at the moment, so why don't we go to your mom's house and eat? 𠊎屋下哦。 You don't look as if you want to go home. 哈，車來了！車仰毋停呢？啊，這下慘了！ What is so important that you're in that much of a rush? 𠊎男朋友係尋毋著𠊎就慘了。 Well, if he cares that much about you, he'll be here eventually. 佢毋會啦。 Why not? 這毋係佢style。 It's not his style. Oh, please. If it's not his style, then he didn't care about you from the beginning. 𠊎走啦。 還係歸路卡？你知嘛這下仰仔？ Aren't you leaving? 嗯，𠊎決定先來歸，看佢會愁無？ Well, excellent. I am extremely hungry. How about we get a bite to eat and then I'll walk you home after? OK。 Let's go. 頭家娘，有炒大腸無？有炒大腸無？ 你等兩粒皮蛋咩？ 嘿，仰毋等啊？ It's okay. Let me do it. Excuse me. Yes. I would like, yeah. 嘿。 Yeah. 嘿，好。 Yeah. 好，好，好。 Okay. 好。 哦，頭家娘崇洋媚外。 What aren't you eating? 𠊎在減肥。 What? You're that thin and you're on a diet? 毋知啦。欸，你來臺灣幾久欸？ 臺灣，very long time. How long? 6年、4年、7年、4年加。該你蓋細就來哦。 Yes. I remember before shipping off, I was on a steam train headed for London. Yes. It was early spring, quite cold actually. There was smoke coming from the chimneys. 蒸汽火車，有影無影？ Yes, I have the photographs. Would you like to see? 在哪？ At the library. Would you like to see? 嗯。 But don't you need to go home? 該哦，毋怕。𠊎先看你變麼个把戲。 All right, let's go. 細个時節，感覺這間圖書館還大哦，無想到這下變恁細。毋過書盡像變多欸。 Here. This is England exactly how it was when I left. 有拍相片，該係盡久以前吼。頂高有寫1938 Manchester。哪有可能？ I'm serious. Exactly how it was. 拜託，1938。欸，毋會100歲，若面係哪間整形个啊，阿泰？ As I said before, I'm dead. So I've been dead for ages. Therefore, I just don't age. 麼个鬼啊？ I remember spring of 1938, I was having coffee with my fiancée. 有影無影？假使你係鬼，哪有看得著你？ As I said before, you are dead. For example, the children today, the old woman, why do you think they all couldn't see you? 怪咧，敢毋用相機，仰翕得著呢？ I guess because you're new, a fresh ghost. so I could take photographs of you. 敢有影？所以，𠊎死了。𠊎仰會死？係仰會死个？ How would I know? The point is you're dead. 竟然做得重拚。毋騙人，無變鬼啊！好得𠊎無勢力，無就裝死。假使係鬼，應該做得過去。電影就係恁仔做个啊。 Do you mean this? 係？係？嚇死人！ I didn't lie to you. And when you ran into the bookshelf, did it hurt? 著呢，仰毋會痛？全無感覺。毋過做麼个你做得，𠊎煞做毋得？ Well, don't forget, I've been dead for a very long time, from 1944 until now. I just haven't seemed to found peace yet. But anyways, yes, because we're ghosts, you understand my English and I understand your Chinese. 你兩个，莫影響別人好無？ 犯事哦！新朋友啊？ Yes, yes, yes. 嘿，毋著啊，該佢仰睏得著𠊎等？ 陰陽眼有聽過無？ 陰陽眼？ 其實這圖書館裡背，三不時哦，乜會有外地个鬼來啊，毋單淨你兩个，啊也盡有可能係空間也係頻率無共樣，故所以，正看得著鬼。你想看啊？假使講你係看得著世間所有个鬼个話，該這世界就忒尖了。係仰囉？ 無啊。𠊎來𢯭手。 毋使啦，你搞法度拿。 也毋會重啊。 毋係重毋重个問題，係拿起來啊。 你看，做得。年紀恁輕，做麼恁精啊？既然你係一個英國鬼，該你來臺灣做麼个？ Have you heard of the Oilao District? Well, there was a prison camp there during World War II. When I joined the British Expeditionary Forces, we were sent to Singapore. However, shortly after, the Japanese invaded. I, among others, were taken prisoner, transferred here to Taiwan, and every day we were put through excruciating labor and locked away in confinement for any violations. week and famined. Many of the Pacific military had developed intestinal diseases. However, the Japanese refused to give us medicine. And many good men died. However, there are still some good people in this world. A Taiwanese guard who couldn't bear seeing me suffer. He helped me escape during one dark night. 既然都走出來，仰會死？ Upon my escape, I felt hope, but it was all in vain. I held on to that book with my dear life and pushed on. My body was already at its breaking point due to starvation and illness. Anything I ate was vomited up not long after. I, Lennon Cooper, in 1944, died here in Lane Lok. At the time, I didn't even know I had died. I just kept running. 後來，你仰會知？ There's always someone to tell you. I guess because of the way I died and because my spirit couldn't find peace, I just kept wandering around here. However, I would like to once again meet that guard who helped me. 吾爸識在戰俘營工作過。 Really? 啊毋過，絕對無可能係佢啦。佢一隻英文字都毋認得，無信耶穌，哪有可能會拿聖經分人哦？ 欸，阿明啊， 來看下先。可是沉重便真的悲慘，而輕鬆真的輝煌嗎？還記得𠊎等來麟洛圖書館上班个時節，會來這借書个人哦，無盡多。小朋友，你係仰仔，還有一個人坐在這噭眵呢？啊？有一日，𠊎堵著一個噭啊盡傷心个細阿妹，佢同𠊎講，佢个阿公發病了。𠊎介紹一本書分你，這個書啊，故事蓋生趣，你做得同這本書帶歸去讀分阿公聽。 他是一個老人，獨自划著小船在墨西哥灣的海流中打魚，至今已經過了84天，卻連一條魚也沒捉到。 生命中不能承受之輕，巴黎的憂鬱。你會想愛借這兩本書，你敢知這書裡背在講麼个？ 毋知呢，毋過書名聽起來盡浪漫。如果永恆回歸是最沉重的負擔，那麼我們的生活就能以其全部的輝煌的輕鬆來與之抗衡。可是，沉重便真的悲慘，而輕鬆便真的輝煌嗎？這係分𠊎哈？ 這本書係你个，你做得在頂高寫你个名仔，啊愛看幾久就看幾久。阿公，𠊎今晡日又去借書仔，同你講哦，該个圖書館怪怪，毋過𠊎毋驚，下擺還愛去借書，因為𠊎愛唸書分你聽啊。如今我懂得什麼是靈魂了。靈魂無非是說，不論在人生的過程當中，會有多少痛苦、絕望、落寞，或任何人所意想不到之生命之暴烈與殘忍之事。 妹妹，你讀个這本書，你知係麼个意思無？ 有息把知，又無麼清楚。 無關係，以後你就知了。 係啊，𠊎每日讀，總有一日，𠊎兜書仔就會知了。阿公。 其實，阿公一直無聲，𠊎仰會喊佢，佢嘛毋停動。阿公係一台手風琴，只係風箱無過透氣。𠊎知，佢離開𠊎了。 啊毋過，毋知為著麼个，後來𠊎就無再看過佢了。 這兩本書麼个樣？ 你在做麼个啊？ 這兩本書麼个樣？ 你講𠊎無看著係無？𠊎同你講，圖書館無歡迎。你仰恁失禮啊！以後啊，不准再來。你再來个話哦，𠊎就尋人來對付你。 無歡迎就算了，無稀罕。 係你喊𠊎莫來啊！ 麼个啊？ 𠊎就係該隻細妹仔，𠊎就係風美。 啊，著啦，就係你啊！難怪啊，𠊎就感覺恁仔面熟面熟。啊你頭先講个話係麼个意思？𠊎聽無呢。 你都毋記得哈？你講，圖書館無歡迎𠊎恁仔个人，還講愛喊人對付𠊎。該兜話，𠊎一生人都記得。 𠊎喊人對付你？仰會有可能哦？ 對不，I remember. He was probably scolding me. 慢，哪有可能？ You must forget, I've been here since 1944. I was helping him put up some books, and this lad was always scolding me. 你在做麼个啊？你看著𠊎無看著係無？滅古滅怪！𠊎同你講啦，圖書館哦，無歡迎。吼，你這人仰恁毋知事理呢？以後不准再來，你再來，𠊎就尋人對付你。你真係因為𠊎講過該兜話，故所你正毋會來？ 嘛做毋得恁仔講。𠊎阿公過身，𠊎姆受著忒大个打擊，係到療養院。 𠊎又離開林老了。 Great. Now that that's all cleared up, let's have some afternoon tea. Right. It's a secret. Notice you're not on a diet anymore. 該食東西應該毋會肥吼。 做得同𠊎講，到底發生麼个事情？仰會死呢？ Yes, how? 該日𠊎心情毋好，食了盡多安眠藥。 食安眠藥？自殺了？ But why? 做麼恁想毋開呢？喂，係Linda，係你啊？哦，恁仔啊，好，𠊎這下就轉。好好。你當時為著上戰場，愛同若養婿分開，一定蓋痛苦。 Yes, it was. However, I believe if it wasn't for Hai, I would have died a lot earlier. I remember on the evening before my departure, we danced the whole night. 毋知若養婿這下仰仔？ Well, I was in Singapore when I received her last letter. However, at that time, our units were moving to a new location. 幾年前，有一個英國个老阿婆來到聯絡站服役，講係厥養婿，敢係佢？ No, it's a pity not. It was Alan's fiancée. 佢講，假使臺灣毋係一個島个話，佢會用行个行過來，聽了哦，真經當感動。 Yes, it is a touching story. I can remember, upon escaping from the prison camp, Alan was still there, but I haven't heard anything about him since then. 𠊎有看過文獻，頭下个戰時个戰俘，先裝啊在麟洛，後來英軍正同佢等吼，全部攏遷去香港个外籍軍團公墓去。 I suddenly would like to go back to the old prison camp. different than I remember. 聽講這位哦，有計畫愛起个藝術村啊。 I don't know why I came here. 欸，這係麼个？ In memory of all the men who were interned by the Japanese during World War II. 這紀念碑哦，係幾年前臺灣戰俘紀念協會佢兜起个。雖然講經過會60年，毋過還有盡多个戰俘个家屬哦，會來到這位。 My fiancée, she hasn't been here. Perhaps she's already married, or she can't find me. Maybe I just need to wait. Yeah, wait for her to pass, and then we can be together. 人死了，還做得繼續死以前个事情啊？ 毋好戇欸！毋過當初你个死分你兩人來分開，假使講這下佢个死了，又做得分你共下？無可能，死了就係死了，就結束了。 How can you be so cold? Can you just have a little bit of hope? 你這種想法吼，像愛分你繼續留下在這做孤魂野鬼，已經經過恁多年了，好放下欸。 你還像在講，你看麼个路恁抽煙哈？哎呀，總算知啊，你兩个做麼个堵著？做麼个？ 因為你哦，平平恁想毋開，還共樣恁執，啊就連死了吼，乜毋甘願離開，三不時哦就分𠊎看著鬼。 𠊎乜毋想恁仔啊。當時𠊎想，既然世界項無人在乎𠊎，該𠊎死了乜毋怕。 What of your mother? Are you not worried of her? 阿姆，佢會在乎下。若姆每日啉酒，佢像會騙𠊎。佢害𠊎毋想過唱歌仔，乜毋想彈琴仔。因為過仰仔，就係做白工，也就係因為佢。毋係大家就像你恁抽煙啊？ 爸，你愛講麼个就講啦，莫恁仔啦。爸，今年對𠊎盡痛欸。其實，𠊎乜無恁看得開。面對死亡，𠊎乜毋知愛仰仔來面對。 佢做麼个愛黏你呢？佢有講麼个啊？ 無啊，佢麼个話都無講，就正目金金仔緊看著𠊎。 Perhaps he was trying to tell you something. 𠊎一直感覺𠊎爸佢還生等。蓋像啊，毋知在哪位仔哦，緊看著𠊎。 你有看著佢無？ 哦，無。 欸，你明明講，人死了就死了，就無了。 其實，這講法吼有盡多種啊。𠊎感覺若爸還生，最無，佢還一直在影響你。 I envy your father. I wish I could also live on in Alice's heart. It's just I can't seem to find it. Lennon，𠊎想無，既然你恁想佢，做麼个還愛留低啊？ I haven't made peace yet. I need to find the man who helped me escape that night. Yes. 你講个係該臺灣个管理員？ Right. 假使吾爸還在个話，𠊎就做得問佢。 Actually, I remember there were only two Taiwanese guards, so there's already half a chance. Would you have a photograph? 敢有可能係佢？ Oh, please, if I saw it, I'm sure I'd know. It is him! It's him! It was your father who saved me! All these years, if only I'd known it. 真个係佢。 So he's been here all along. I'm often in the area, but I've never seen him before. I'm sure he's in heaven. 希望係恁呢。今晡日真係盡特別个一日，發生恁多事情。𠊎想愛一個人好好地來親一下。 Music's coming from that karaoke. 無想到也有間卡拉OK欸。 You know, I hear the boss drives out here every day. He goes back home at night. You don't think it's strange? Karaoke in the middle of a graveyard. They don't get spooked? 盡好啊，唱歌仔分好兄弟聽。 I guess you're right. Lennon，若願望實現了，你係毋係愛離開了？ And go where? 英國啊，也係離開啊？你毋會蓋想若fiancée無？ Yes, you're right. But I don't know where she is. 尋啊，總係有辦法。 But England's so big. Lennon， 𠊎毋知𠊎恁呢講著無，毋過𠊎知著你根本毋想離開啊。 I can't continue like this. To be honest, I don't have a fiancée. It was all a lie. 毋過，該張相片，Market Street，你在共下在該啉咖啡啊？ Yes, I was on Market Street. Drinking coffee all by myself. Why? Why would you make that up? You could never even imagine how terrifying that wall was. If I didn't have anything to hold on to, I would have been swallowed up by despair. 毋過，你講到蓋像真个。該隻Alice到底係麼人？ She was just a barmaid, a very generous lady. She knew we were all going off to the war, so she offered to have a drink with us, and I left the next day. That's okay, this one is on the house. I've heard you're going off to the war. Yes, yes, going off to the war. We go fight the Japs. Fight the Japs. It's, oh, please sit, please sit. To be honest, I didn't know anything about it. If I came back after the war, I would probably never have searched for her. I'm Lennon. What's your name? Alice. Alice. Alice is a beautiful name. You know, I was so touched to see Alan's fiancée come all the way from England just to see where he was. I took that and I used it as my own story. Lying to you and others and myself. Using false memories to make myself feel better. It's quite pathetic, isn't it? 毋會，𠊎了解。 You don't understand. I hate it. I hate this war. I lost everything to it. Now look at me. I'm just this lonely, sad ghost. God. I just wish I was alive again. My family. My mom. Her cooking. My father's voice. My grandfather. He was the best of all. They're all gone now. I only had just one more chance to hold them in my arms again. 跳舞好無？ You want to dance with me? 教你當年个舞步好無？ It would be my pleasure. Like this? Yes, don't worry. I'll lead. My sweet slow Valentine. You look very handsome. I believe you're just saying that to make me feel better. No, I'm being serious. Go slow, Valentine. I'm always two steps behind. 係𠊎共在當時个英國，𠊎還同你談戀愛。You're my secret. I want to tell you, you're an amazing woman. And any man would be extremely lucky to have you. My sweet slow Valentine. 你做啥聲欸？你知𠊎有幾愁無？好得你無事，無事就好了啊。阿美，𠊎婚約結束了，𠊎這下只有你一個人。𠊎毋會再分你艱苦了。做麼个在啊？ I worry about you. 你同麼人講話？ 莫來亂好無？ What are you doing with him? Hasn't he hurt you enough? Lennon，你遽走啦！ Lennon，John Lennon。 Not John Lennon, Private Lennon. 你係麼人？你著毋著位仔哦？ Lennon，拜託，你走啦！ 51，熟識了一個阿啄个朋友。 𠊎無同佢交往哦，佢淨係一個朋友。𠊎嘛毋知佢仰會突然出現。 好，𠊎毋知你係麼人，𠊎也毋知你哪位熟識恁奇怪个朋友，著一身毋知麼个衫呢。 該係兵个衫，佢係打過二戰。 二戰？ 嗯。 第二次世界大戰？好啦，𠊎毋管，毋管打過麼个越戰、韓戰，全做得啦。𠊎這下愛同𠊎个阿美食飯，請你離開。 No. No, I will not, you pompous pig. And you will not hurt her again. Do you hear me? 𠊎麼个時節傷害佢？還有，這關你麼个事啊？ Well, let me just explain to you how this concerns me. Well, you see, right, come on. 哦，哇，𠊎个阿媽呢？ Come on. You! You! 毋好打！毋好打！毋好過打！毋好過打！毋好過打！ Wake up. You're having a dream. It's a nightmare. Wake up. 你做麼个啦？你做麼个來亂？ Snap out of it. 佢總算結束婚約啊 Having a nightmare. 𠊎男朋友講，這下只有𠊎。 Wake up. It's just a false reality. 原來係夢。著呢，𠊎死了。𠊎過仰會得？佢嘛毋會來个。𠊎只係，𠊎真係麼个都無欸。真係麼个都無。 But you still have me. 毋係啊。根本無人關心𠊎，無人在乎𠊎。 It's not true. I care about you. Please don't cry, dear secret. Dear secret, please don't cry. Hey, did you want to see my photography? 相片？Yes. 真係有相片？ Yes. 還靚呢。 Oh, well, thank you. 媽媽。這係哪？ That child is you? Oh my goodness. So, it seems we met a long time ago. Wow. You've changed a lot. 媽媽，𠊎還想你。媽，𠊎歸來。 你係？ 你好，啊，𠊎係若妹秘密个朋友。啊，若妹啊吼，愛𠊎同講一聲，佢歸來。 𠊎个秘密也歸來了。𠊎盡久無看著佢了啦。毋知佢盡無閒哦，已經去臺北唱歌仔啊吼，盡無閒啊。啊，著啦，𠊎想起來了。𠊎記得啊吼，𠊎个秘密最好食薑絲炒大腸啦。啊，𠊎今晡日啊吼，堵好煮一項菜呢，留下來共下食啦。 哦，做得啦。 該裡背請啦。 好。 仰還先歸來呢？ 這樹風景哦，還靚哦。 這个手風琴啊吼，係咪咪最好个啦。咪咪還細，就無看過若爸。𠊎嘛無同佢講若爸過身个事情。緊想起來，係當初有同佢講就好了。𠊎因為無法度接受這个事實，就每日啉酒，時常騙自家佢還生。係美美，真實盡想厥爸。還時常吵𠊎，愛𠊎帶佢尋厥爸。故所，𠊎就凊彩騙佢講，係有一日，佢曉得彈該兜芭蕾舞曲个時節，就做得看著厥爸咧。𠊎看美美毋會歸來，𠊎毋著欸，𠊎無應該啉恁多酒。啉酒分𠊎个頭腦變到無麼清楚，也會分佢一個毋著个夢想，還破壞所有个事情。𠊎盡久無厥个消息了，𠊎盡愁佢。啊，著啦，佢講佢去臺北唱歌仔，毋知愛去唱麼个歌仔無？𠊎蓋想聽厥个歌聲。𠊎美美啊吼，細个時節最好唱歌仔，唱歌仔盡好聽哦。但係今，毋知愛等到麼个時節，正有法度再聽著厥个歌聲仔。毋講个人生就係恁樣，愛有錢正係成功。毋講个人生就係恁樣，愛有錢正係成功。毋講个人生，無麼个夢想，好好過日仔，正係你个理想。哪知，哪知，毋會愁。哪知，哪知，毋使愁。哪知，哪知，𠊎愛摎你講，逐儕人个人生都會有自家个路。總係一步一步，總會一步一步向前行。慢慢个，慢慢个，行向成功。總愛一步一步，總愛一步一步，艱苦个向前行。總會，總會行向成功。𠊎總算知歌星同好唱歌个人个差別。 多謝你等，這個大風救𠊎下來。 No, it was you who found yourself. 這真係一段哦，盡奇妙个緣分。𠊎這下總算知講，天公伯佢分𠊎這恁特殊个能力，自有厥安排。係無𠊎這生人哦，可能攏愛烏白斷。斷講哦，該細阿妹做麼毋來借書仔。還有啦，𠊎感謝你，分𠊎知啊，吾爸後生个時節佢做過个事情，這對𠊎來講哦，意義盡大。 It's me who should be thanking both of you for helping my spirit finally find peace. Lena, where are you going next? Well, wherever I'm going, don't worry about me. Just know that I will be living on in your hearts. 車來。這下𠊎知麼个係靈魂了。靈魂就係，無論在人生个過程當中，有幾多痛苦、絕望，毋過最尾定著還有一息東西，會在人類生命个灰燼底背殘留下來。毋知仰仔，𠊎分人送歸來，回歸過後，第一个感覺就係痛。毋過，乜感受著愛。唱歌仔係𠊎个夢想哈。人講个夢想，無定著只係為著暗崁空虛个人生。故所以𠊎返城，未來會仰仔，先毋管了。這下𠊎最想愛做个，就係歸屋下。